Bonochi bonochi radio oyentenan, fiel radio oyentenan, Facebook friendsnan. Un felis anochi. Bonochi Clivia, kon ta bai? Christine, mi ta bon, kon ta ku bo? Bon. Hopi kontentu ku nos por ta huntu awe, esei ta nifiká ku nos a mira un 2025 kompleto i ku nos por a drenta e 2026 i mi tambe kier a yama oyentenan bonochi i bon bini den nos programa di awe nochi. I un felis aña pa Kada radio oyente, Clivia un bon aña pa bo tambe, kon bo a pasa? Posa mi mester bisa mi a pasele bon, mi ta contento, gradiciendo Dios pa tur locual cu mi a pasa durante e aña tras di lomba. Ey, un aña cu reto he? Sigur sigur, e aña tabata tin su retonan, anto mi a mira Kon ora ku bo a pone ya e retonan aki den man di Dios, mi por a mira kon Dios mes tabata esun ku tabata kanalisá, habri portanan ya pa kosnan a tuma lugá. Sigur sigur. Pero nos ta ban e aña aki di reto pa Victoria! Sigur sigur Christine. Sigur sigur. Anto awe nos tin un hende masha special hunto cu nos. No ta Pa ban nada yuda menos nos. cu. Pa ban yuda nos pa nos por logra di reto pa victoria. Cu ta ken? Noralyn. Noralyn van. Noralyn aki rato bo mes ta bay bisa ken ta Noralyn. Masha bo. Laga nos Exactamente. nos ta habri tur cos bo ta habri cu Señor eh. Exacto. Amen amen. Okay. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, o Señor Dios, nos ta gradisí bo, Tata Santu, pa tur kos ku bo ta hasi pa nos. Nos ta yama bo danki, Jehova Dios, pa nos bida. Nos ta yama bo danki, Señor Dios, pa e aña ku tabata tras di lomba, Tata Santu. Un aña, Señor Dios, ku bo a karga ku nos, Tata Santu. Un aña, Señor Dios, ku abo sa, Tata Santu, kiko ta kada un di nos su struggle, Tata Santu. Abo ta, abo ta e úniko ku sabi, Tata Santu, momentunan, Señor Dios, ku nos tabata kibra nos kabes ku situashonnan, Tata Santu, i kon abo, Tata Santu, a supli esakinan, Tata Santu, segun ku nos tabata ora na bo. O Señor Dios, danki pa e alegrianan tambe den nos famianan, Tata Santu. Danki, Tata Santu, pa e radio aki, Tata Santu, ku kada un, Tata Santu, ku ta aportando, Tata Santu, pa asina, Señor Dios, duna e pueblo di bo, Tata Santu, e konosementu, Tata Santu, ku abo ta deseá. Tata Santu, ta ku e programa aki, ta ku ami, ta ku Christine, ta ku e oyente, i tambe, Tata Santu, ta, Señor Dios, ku. Ku Noralyn Tata Santu ku ta huntu ku nos awe i tambe Señor Dios. Danki Señor Dios ku bo ta sòru Tata Santu pa nos ruman Dudley ku ta huntu ku nos Dudley ku semper t'ei Tata Santu pa asina e programa por bai den aire. Ta nos orashon di gradisimentu den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Noralyn, bon nochi. Felis anochi hermana Christine, felis anochi hermana Clivia, radio oyentenan, tur e Facebook friendsnan, felis anochi. Ami ta Noralyn van Broekhoven, mihó konosí komo Juffrouw Noralyn. Exacto. Sí, Eury, berdad, so hopi hende konosé Noralyn, sí, pero tòg tin hende ku no konosé Noralyn. Eury. Oké. Laga nos sera konosí un tiki ku Noralyn. Bon, laat mi splika un tiki di mi mes. Mi ta un persona sumamente orguyoso di e persona ku mi ta. Mi ta gradisi Dios pa mi mama ku mi tata ku a eduká mi i ku awe mi por ta un jefrou di skol, konosiendo hopi mucha, trahando den iglesia, trahando pa Señor. Anto mi ta un persona ku semper bai ta kla pa hasi e trabou ku Señor ta pidi di mi. Tin ora tin kosnan ta pasa den nos bida, pero Dios sa kiko e ke pa ku nos. Anto awe nochi mi ke pa boso sa. Ku si boso topa mi un kaminda, boso por kuminá mi libremente. Pasobra e kara kontentu, alegre ku mi tin ki tur momentu e ten. Esei ta bèrdat. Ke smile. Bèrdat. Semper ku un smile, semper pa siña nos keda bunita. Sí. Ah? Kon kon Noralyn ta bisa Mi ta esaki? bisa semper bai nos mester keda lif. Aha, No keda lif. importa nada ku sosodé, sòru pa nos ta lif hende. Keda lif, hopi bon. Sí. Awor, Noralyn, nos tin un reto. Kada bia nos bo ta drenta un aña nobo, anto bo tin miranan pa e ta mihó, pa bo por krese, pa bai mihó, pa bai bo bon. Pero kanando asina aki tin bia e aña mes, bo tin bo deseonan tòg por ta dia promé mes un kos a bai robes. Kiko ta bai yuda nos durante e aña aki pa e ta diferente? Pa, ok, retonan den bida tin bia nos tin bia por evita, pero tin bia bo no por evita, nan ta bin. Pero kiko por yuda bo pa apesar di reto yega na ekselencia? Ok, binti 25 tabata un aña ku ta tin hopi situashonnan, hopi kos a pasa, anto nos kada un komo persona ta tin nos propio desafionan. Anto den 2025, apesar di tur lokual ku a sosodé, kosnan ku nos por a plania, nos a pidi Dios semper pa tabata den tur e situashonnan aki. Ora bo haña bo den un reto, bo mester para ketu, anto promé kos ku bo tin ku hasi ta puntra Dios, Dikon? Pakiko? Kiko ta e kos ku mi tin ku siña for di e reto aki? Den 2025, mi ta sigur ku nos tur a traha plan. E plannan ku ami a traha no ta esnan ku hermana Clivia a traha ni hermana Christine. Nos tur ta tin proyektonan ku nos ker a nos a pone den nos bida pa nos por logra den 2025. Awor mi pregunta ta, nos a logra tur? Nos a alkansá tur? Tur e metanan ku nos a proponé den nos bida pa 2025, Ora nos yega na 31 di december nos a logra nan? No. Dikon no? Kiko a pone ku nos no a logra nan? Tin hopi tin hopi rasonnan ku a bota tin bia bo ta desvia bo mes for di bo mes ta desvia for di bo plan. Si, ya. I tin bia bo no tin plan, bo tin deseo. Tur esei tin. Pero bo no ta kana yega pa konkretisá. E ta bèrdat, esei ta bèrdat. Mi ta duna un ehèmpel. Un pilot ora e drenta e avion, kiko su tarea ta? Su tarea di sòru pa su pasaheronan por yega na e lugá destiná. Aha, nan tin ku yega na nan destinashon. Pero ora ku e pilot ta den e avion ei, e pilot ta plania pa nos drenta den un turbulensia? No. No. Pero nos ta pasa den dje, ta bèrdat? Anto den nos bida ta mesun kos. Nos ta plania hopi kos, pero retonan ta bin den nos bida. Anto ora ku bo haña bo den un reto, kiko bo tin ku hasi? Abo ma kai sinta ya, e reto a bin. Anto kon mi ta bai hasi? Sinta wak, mi no ta deal kuné, mi no ta enfrent'é, ki mi ta hasi? Abo e pilot tambe por hasi mes kos, e ta den avion, ya, mi ta den turbulensia. Hende nan tin beba kon nan ta hasi. Anto esei no ta e realidat. E pilot tin ku sòru pa den e turbulensia ei e maneha e avion pa e hendenan por yega nan destinashon final. Awor serka nos, den nos bida nos tambe tin turbulensianan. Nos tambe tin retonan, kosnan difísil ku nos tin ku enfrentá nos mes kuné. Pero una bes nos hinka nos bida den man di Dios, ken ta bai yuda nos pasa e retonan aki? Dios. Si nos no pidi Dios yuda nos, tur e kosnan ku nos a plania ei ta keda kologá un kaminda. Nos no ta alkansá nan. Anto den 2025 mi por a plania hopi kos. Tin algun ku mi por a alkansá, tin algun no. Tin algun ku mi tin ku laga den 2025, pasobra 2026 mi no por bai ku nan. Anto awinochi mi kier a kompartí sinku punto ku ta hopi importante pa nos tene kuenta kuné mirando ku nos ta drenta un aña nobo. Korekto, interesante no Clifia? Sigur sigur, mi ta kla pa mi skucha aki. Si. E promé ta bisa, Tur aña tin su mes retonan. Ora nos habri nos kalender, nos a mira binti 25 skibí. E mesun kalender di binti 25 nos por us'el pa binti 26? No. No. Dikon no? Bon, por us'é pasobra pa kuminsá no di bisa nun di e fechanan ta kai riba e mesun kos. Esei ta number un. Fechanan no ta bai kuadra mas. E kosnan ku tabatin poné pa binti 25, no ta e mesun kosnan ta bai sosodé den binti 26. Vakansinan si lo keda. Jefrou Noralyn ta stima vakansi. E vakansinan sigur lo keda. Pero e fechanan a kambia tòg. No ta e mesun fecha ku den binti 25. Anto den nos bida tambe ta mesun kos. Ora ku aña binti 25 a pasa, nos a mira bèk patras Tur e retonan ku nos a pasa den. Den aña 2025 nos a pidi Dios hopi kos. Nos a pasa den momentunan hopi ferfelu, pero no ta algu ku nos por evitá pa nos pasa den retonan. Anto un kos ta hopi importante, Dios semper bai t'ei pa yuda nos sali for di nan. Dios no ta primintí un kos ke no ta kumpli. Nos komo hende por hasi, pero Dios no. Anto den 2025, Dios a yuda nos pasa den e retonan ku nos tabatin. Awo 2026, nos a drenta, nos a kuminsá kaba. Un di yanüari por ta, manera hermana Cliffy bisa, yen kos por a sosodé, nos no sa. Kada un hende su bida ta diferente, pero 2026 a habri. Awo mi ta bai ku e reto di 2025 hinka den 2026? No. Absoluut no. Mi ta ban pesan ku tin pa 2026. Tin kos ku kisas den 2025, e aña ei, mester bai over pa 2026. Si bo tin un plan ku bo ke logra algu. Pero atrobe, e plan ei mester ta den man di Dios. Pasobra aña 2025 a pasa kaba. Mane number uno ta, tur aña tin su mes retonan. E di dos ta, No bai ku batayanan di 2025 den 2026. Nos konosé historia di David ku Goliat. Sí, korekto. Oké. Ora ku e israelitanan a mira Goliat, kiko nan a pensa? Ku nan no por vensé, e ta un hòmber fuerte. Sumamente grandi. Kon nos bai bringa ku e hòmber grandi aki? Ta un bataya ku nos lo pèrdè sigur. Kiko David a pensa? E si por, pasobra e ta bai su so. Ku ken e ta bai? Ku Señor, ku Dios, ku su Dios. David tambe mira e mesun Goliat, pero el a keda manera e hòmber grandi aki. Mi ta mir'é, pero mi sa ku Dios ta bai yuda mi. Kiko el a bai kuné? Kiko el a bai bataya kuné? El a bai, wak, el a bisa, el a sali bai bataya ku konvikshon, no? Ku su piedra, ku su konvikshon ke tabata tin ku Dios ta kuné. Sí. El a bai bataya ku sinku piedra so, nada mas. Pero e tabata konvensí ku e bataya ku e ta bai drenta den aki, Sin Dios e no por gan'é. E sa ku Dios ta bai bringa su bataya. Awor den 2025 nos ta tin batayanan. Claro. Esun di mi tabata di hermana Christine? No. Kada ken ta tin nan mes bataya. Hermana Christine su bataya tabata fácil? No. Pero bo sa ku bo no ta bo so. Ora bo sa ku bo no ta bo so. Na final bo ta keda manera asombrá kon bo a sali afó. Anto kon bo a sali viktorioso for di e bataya. Exactamente, bo sa e momento ku no di bisa un hende ta pasando den su retonan, den su strugglenan, den su situashonnan ferfelu, ta momentonan hopi difisil. Tin momentonan mi ta magina mi ku tin hende ku Te hasta kera sa give up ya y tin hende cu a give up tambe ke menti pa importante cu e cos tabata ta nan no tabata tin e forsa mas nan a perde curashi anto esey tambe ta un dje cos ta manera Noradina a puntra di bo a logra bo meta nan anto kisas tin hende bisa bera no mi no a logra pasobra hoer mi a dicidi cu mi no ta sigui mas mi no ta mi nan a give up den den henter e lucha. Ku nan tabata ta anto ya ta kosnan ku a tuma luga den 2021 e Goliatnan tabata. Anto mi ta sigur ku nos oyentenan tambe lo ta tin hopi Goliat den nan bida. Pero den tur e situashon ei. David a presentá. Nos mester keda bisa Dios, Dios, nos ta konfia den bo. Nos ta dependé riba bo. Pasobra si nos no dependé riba Dios, e situashon ta keda asina ei. E bataya ei bo so no por bring'é. Bo so no por bai e guera ei. Bo mester di Dios. Anto, manera hermana Cliff a bisa, David tabatin un konvikshon ku e lo sali viktorioso. Dikon? Pasobra e tabata mira ku den e opstákulo ei, Dios ta bai dun'é e oportunidat pa e glorifiká Dios su santu nòmber. Dor di bai un bataya, bringa ku un hòmber ku nan ta pensa ku nan lo no por a pasa over di dje. Pero ta pasobra el a mira i e tabata sa ku Dios ta un Dios real, un Dios di viktoria, anto ora David por a pasa over di e reto pisá aki. Anto nos tambe ta mesun kos. Tur ora nos tin batayanan den nos bida. E batayanan di binti 25 nos a bringa nan ku Dios. Dios a yuda nos, nos a pasa over di nan. Nos a sali viktorioso. Den 2026 mi no ta bai ku e mesun guera ei. E guera ei mi ta lag'é den 2025 pasobra mi a pasa kaba ku Dios. 2026 tin su kosnan nobo. 2026 tin su retonan nobo. 2026 tin su batayanan nobo. Anto ku ken mi ta bai bataya? Ku Señor. Ku Señor. Ke men di nos promé tabata bisa, Kada aña tin su mes retonan. Anto e di dos ta bisa, No bai e siguiente aña ku e batayanan ku bo a pasa kaba. Di tres, siña lèsnan importante pa bo sali viktorioso. Korekto. Den nos bida, ora algu presentá, kiko nos tin ku hasi? E momento ku nos wak patras ta bèrdat pa wak kiko a bai bon, kiko a bai ménos bon. Anto, manera Noralina bisa, saka lèsnan pa for di esaki nos sali mihó posibel. Wak tur kos ku pasa den nos bida, oyentenan, tin un lès ku nos tin ku siña for di dje. Nos no sa pakiko lo sosodé. Dios si sa. Imaginá nos tur tabata sa ki ta bai pasa mañan. Ki nos lasa awe? Bueno, simplemente hasi e lokual ku lo mi evitá e kos ku mi sa ku Ta bai pasa mañan. Ta bai pasa. I hasi un kos ku mi sa ku, hey, esaki mi di ku hasi pasobra wak pa mañan ya mi ta kla prepará manera Cristina a bisa. Sí, sí. Pero nos no ta mira nos futuro. No. Nos no sa ki ta bai pasa mañan. Mañan algu por sosodé, pero e kos ku a sosodé ei, e mester bira un eksperensia den bo bida. Bo tin ku saka un lès for di dje. Mi tio semper a bisa mi, Noralin, ora un kos pasa, apesar di e malu ku bo ta pensa e kos ei ta, wak e bon den e kos ei. Pasobra Dios ke pa bo siña un kos for di e situashon ei. Tur situashon ku nos pasa den dje mester ta un lès pa nos por ta viktorioso e siguiente bia. Anto e lès ku abo siña ei, e ta un kos pa yuda otronan tambe. Pasobra ami a pasa den algu, kisas hermana Cristina a pasa den un kos kasi mesun kos. Anto hermana Cristina a disidi, ai, mi ta kansa, laga mi legu mai e kos aki, mi ta entrega. No, ta pasobra mi tambe a pasa den dje, hermana Cristina, bo sa, mi a pasa den un kos kasi mes kos ku di bo. Enton shona, laga nos keda kòrda, mi sapatu no ta bo sapatu. Hopi bia nos ta bisa, mi ta sinti kiko bo ta sinti. Pero den bida real ta otro pasobra mi no sa presis kon bo ta sinti ni kiko bo ta sinti. Pasobra manera ku e sapato ta primi ami, e no ta primi hermana Christine. Pero si mi tin ku purba na komprondé e persona, purba na yud'é den e situashon ku e ta. Anto nos Semper bai ta bai na pia di Señor. Nos ta ban resa. Resa pa Dios yuda nos pa duna e persona e palabra ke tin mester. Pasobra e momento ei e mester di algu pa dun'e e trankilidat ke tin mester. Pa yud'é lanta riba. Pa yud'é lanta riba. Lèsnan nos tur ta siña den nos bida. Binti 25, ami a siña hopi kos. M'a pasa den hopi situashon. M'a enfrentá hopi kos ku mi no a pensa ku mi ta bai pasa den dje. Pero Dios a yuda mi. Anto tur e kosnan ku m'a pasa den dje aki, na final di dia, m'a mira kuantu bendishon m'a risibí. Pasobra Dios ta bon. Dios ta bon. Dios ta Anto maravioso. e lèsnan ku m'a siña ei, mi ta bisa e e Noralyn, ta kosnan ku bo tin ku keda kuné, pone nan na práktika, anto si ta un kos ku por yuda un otro, yuda un otro un persona kuné. Pasobra abo a siña for di dje, un otro hende tambe por siña for di dje. Exactamente. Anto den den nos bida di diario tambe nos ta siña lès. For di nos lanta for di nos kamanan. Ora bo ora bo lanta for di bo kama, un ta pasó un magia a sosodé bo a lanta. Ta pasobra Dios a permití bo habri bo wowonan e meinta ei. Anto Dios tin kos pa bo pa e dia ei. Tin un lès pa bo pa e dia ei. Na final di dia, bo ta sa kiko e lès ta. Miéntras dia ta bai, Dios ta bin mustra bo, Hey, te koki mi ta aki pa bo sa. Te koki mi tabata aki pa bo para ketu na dje. Anto nos tur, den binti 26, oyentenan tambe, Ban para ketu na tur lokual Dios ke pa nos siña, na tur lokual Dios ke pa nos sa, pasobra Dios tin hopi plan pa nos pa binti 26. E di kuater, Bo mester bai laga mi wak si hermana Clivia ku hermana Christine por rei kiko e di kuater lo ta. Rei di kuater. San di mag di rei. Tres bia. Kiko e di kuater? Mi ta bai duna boso un hint chikitu. Bon? Kere. Konfia. Aha. Kiko mas? Ku boso ta kere frase lo bira? Kere ku bo por. Si, nos ta riba kaminda. Bon! Nos ta riba kaminda. Un tiki mas. Tiki mas. Awor bo sa bisa mi hopi palabra, ban hinka nan den un frase awor. Formula un frase pa mi ku e palabranan kere, konfia den Señor. Ki frase lo mi por pone ku tur e palabranan aki pa binti 26? Juffrouw ta hinka nos den skol, no? Sí, mi ta proba pensa. Ok, sa kiko bo ke? Anto ora bo sa kiko bo ke, konfia tambe ku bo por logra e lokual ku bo ke konfiando den Señor. Dikon? Dikon? Pasobra riba nos propio forsa nos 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 mester siña depende riba e forsa di Dios. Anto ora ku nos ta depende riba Dios, E ora ei e ta duna nos tambe eigenlijk forsa pa por sigui kere ku konvikshon ku mi e ta bai. E ta bai. Mi ta kere, mi bo sa, mi ta kere, mi ta konfia ku e kos aki e ta kana pasobra mi ta konfia den un Dios bibu, anto mi sa ku Dios no ta laga mi ta kaya, mi sa ku Dios a duna mi promesanan, asina. 20 25, Herman Clifford ta tin e mesun konvikshon ei? Bo sa ora e aña habri? Sí. Mi tabata tine i tabatin momentunan tambe ku segun bo ta kana mi ta kòrda ku mi a kuminsá e aña ku hey ta ku Señor bo mester tine anto mi ta bai bèk mi ta bai bèk e ora ei na e prinsipio ei pa mi por sigui e kana pa bo haña forsa pasobra atrobe mi ta bolbe ripití mes kos tin ora e olanan ta duru. E olanan ta asina duru, asina haltu, ku e konvikshon, e deseonan tur ku bo ta tin, bo no ta mir'el, bo ta kuminsá mira kiko bo por hasi pa bo skapa, pa bo libra, pa bo alkansá sierto kosnan. Pero na momentu ku bo kòrda ku, hey, esaki no, mi ta bai na rudia, mi ta bin kere den man di Dios, e ola ta bira invisibel. Amen, amen. 20 26 lo ta un aña di kiko? Retonan pa wòrdu vensé. Aha. Un aña di viktoria. 20 26 Nos konfiansa den Dios mester ta mas grandi. Tur aña bèrdat nos ta bisa, Señor, e aña aki mi ta bai konfia bo mas ku nunka promé. Pero manera hermana Cliffy bisa, ora bo mira ku e situashon ta drenta den un hanchi ku bo no ke, Bo ta lubidá tin ora kiko bo a bisa. Pero si bo kòrda bèk, anto bo bai bèk, hinka bo rudianan, Dios ta bai yuda bo. 2026 mester ta un aña di viktoria. Mi kier sa hermana Clive yega e kantika diga aki. Temor mi ta mas mucha. Ainda mi ta mucha yong si. E kantika ku ta bisa, Not by might, not by power, but by my spirit says the Lord. Ta un kantika masha bieu mes. Anto bèrdat no ta pa mi mes forsa, sino pa poder di Señor lo mi alkansá tur kos. No ta di mi mes, riba mi mes mi por ta viktorioso. Mi mester di Dios pa mi ta viktorioso. Anto tin ora nos ta pensa, Ai, mi por tur kos mi mes. I komo ta mi papia ku mi kuenta di Dios? Mi mi sa mes ken Dios ta, mi ta ni mira Dios. Bo ta bin bisa mi ku Dios ta yuda mi? Unda e Dios ku bo ta bisita? Mustra mi. Bo mester mustra mi. Awor si bo no por mustra mi, no bin bisa mi nada. Pasobra ami riba mi mes forsa lo mi ta viktorioso. Ta funshoná asina ei. E no ta funshoná asina ei. Dios semper bai ta laga nos sali viktorioso. Meskos ku e antika ta bisa, fe ta e viktoria. Pasobra mi tin fe den Dios, mi sa ku lo mi sali viktorioso. Si mi no ta kere, e no ta bira nada. Mi no ta mira e bientu ku ta supla efo, pero mi ta sinti esei. E t'ei. Mi no ta mira Dios. Pero mi sa ku e t'ei. I kada meinta, esei ta e milager ku ta sosodé tur dia. Kada meinta ku bo lanta. Bo tin ku gradisí pasobra bo no a lanta di bo mes bo propio forsa. Sí, e ta asina. E ta asina ei. Ora ku, laga nos tuma un ilustrashon ku ta algu ku ta. Pa nos por komprondé bon. Un mucha chikitu ta huntu ku su mama, anto nan tin ku bai krusa kaya. Kiko e mucha lo tin ku hasi normalmente? Tene su mama su man. Tene man di su mama òf di su tata. Dikon? Pasobra tin peliger. Anto ta nan ta esun ku por protegé, gui'é i krus'é e kaminda. Korekto. E sor lo por krusa e kaya? E por. E por. E por. E por cruza un biaha bai Pero, bon. pero, e peliger cu e ta bay pasa aden ta e mama so por libr'é for di dje. Aha. E ta mesun cos cu nos tambe. Nos ta yunan di Dios. Nos ta su prinsesanan, nos ta su prensnan. Nos ta tene su man. Anto mi sa ku si mi tene man di Dios, ora e peliger e yega, ku Dios mi ta viktorioso. E mucha aki, e sa ku si e tene su mama su man, e ta for di peliger. Pasobra e sa ku su mama ta kuida di dje. E ta konfia plenamente den su mama. Nos tambe mesun kos. Nos tin ku konfia plenamente den Dios. Anto tòg nos ta duda. Tòg, tòg. No, mi kier a para un ratu ketu no, paso den bida tin hopi persona nan a logra sin Dios, ya, nan a sigui cana bay, si mi tin mester Dios, ta mi ta bay bon, tur cos ta bay bon, mi tin cas, mi tin auto, mi tin tur cos, ya, ke mi ta mescos ke mucha e por pasa caminda varios bia su so ta bay bon, pero bo no sa ki dia, ya. Algo por bai robes. Sí. Bo no sa ki ora momento ei ta. E momento ei, hopi bia, ora ku nos a kana riba nos mes forsa, e ora ei un algo bai robes, e ora bo ta para un rato pensa, e e, anto e ora bo ta mira ku niun hende tur e nan ku ma nos ta huntu ku tur esei, niun por yuda bo. Te ora bo ta realisa ku hey. Mester tin un Dios ku mi mester tene su man pa pasa dor di E situashon. E situashon ferfelu. Sí. E hermana Christine sa, m'a yega di mira un pintura kaminda bo ta mira Hesus ta kana, no, kaminda bo ta mira e hende ta kana, anto tin stapnan tambe huntu kuné. Sí. Anto e e persona ta bisa, mi mi no ta mira nada, pero mi sa ku tin stapnan huntu ku mi. Sí. Pero ta Hesus ta huntu kuné. Sí. Hopi bia un hende ta pensa ku tur kos e por riba su mes forsa. Pero ta bega un dia ku bo ta para ketu pa realisá di ku hey, tur kos mi so no por. Nos mester di hende tambe. Pasobra tin ora hende ta bini den bo bida pa yuda bo ku algu. Awor, Mi sa tambe ku no ta tur hende ta yuda bo yega na bo final. Tin hende ta ei pa pone bo trompeká den kaminda tambe. Pero atrobe, si Dios ta huntu ku bo, lo bo ta viktorioso. Anto den binti 25 nos a pasa den hopi kos. Nos a mira hopi situashonnan. Ta tin hopi desafio. Pero na final di 2025, 31 di desèmber 2025, ora ku sol a baha, ku nos a gradisí Dios pasobra e aña a terminá, nos a mira di ku, hey, Dios a nam un chèns mas. M'a pasa den e situashon aki. Mundu ta para ketu na 12 or djanochi, e aña bòltu pa nan. Por ora e aña tambe bòltu ei, ta pasobra Dios a permití bo bòltu e aña, bo a bòltu. Anto ta Dios a yuda bo pasa den tur e situashonnan ei ku na final bo a sali viktorioso. Ta p'esei den 2026 nos tin ku keda konfia den Dios pasobra lo ta un aña viktorioso pa nos. Anto sin ku nos para ketu òf hopi bia nos no ta realisá ku si nos no konfia nos no ta mira viktoria. Bo mester konfia. Anto nos komo mayornan nos ta resa pa nos yunan konfiando semper bai ku Dios ta kuida di nan. Dios lo yuda nan pasa over di situashonnan, Dios lo laga nan sali viktorioso. Anto nos nos ta sirbi un Dios berdadero, un Dios bon, un Dios ku ta kuida di nos, yuda nos den situashonnan, yuda nos salú, yuda nos pa nos ta mihó hende tur dia. Pasobra tur dia bo mester ta e mihó vershon di bo mes. Mi no por ta den e mesun kos. Marilyn, nos ta wak e retonan di nos mes bida, ke men di, bo a kuminsá e aña, pero ta tin retonan, por ta no direktamente ku bo, por ta ku un familiar, ya, ku tambe ta toka bo, pero no esei so, ku nos wak nos isla mes, nos unda nos ta ubiká den e laman Karibe, ya, ku e kosnan ku ta rondoná nos, e kosnan ku ta pasando, kosnan ku bo ta pensa bèrdat e kos ei por a pasa, ya, kosnan ku nunka bo a imaginá bo, ya, ku ku bo ta meimei, pasobra semper ku nos ta tende ku tin intrankilidat ta na e otro banda di mundu, anto awor aki e ta den bo porta di kas, anto yori kuantu mas nos mester hala pega na Señor. Ya, pa pidié pa su protekshon, pa pidié pa su guiansa. Pasobra nos no sa kiko 2026 tin ta warda nos. Ke men di nos mester dal e stap ei promé, ya, pa pidié protekshon pa mi kas, pa mi famia, pa mi mes. I kada dia di nobo ora bo ta sali kas, Nos tende kuantu aksidente ta tuma lugá, ya. Kada dia di nobo, pidi Señor warda nos, pasobra nos hopi kos nos no ta mira, pero nan t'ei. Nan t'ei, sí. Ya. Anto e sí ta mira nan, e sí sa tur kos. Ya. Nos ta papia di nos isla, nos ta papia pafó di nos isla, ku ku esun ta te aya, e otro ta aya, anto nos ta meimei. Meimei di nan. Ya. Anto nos tin ku pidi Señor pa su protekshon, pa su guiansa. So ami ègt mi ta bisa tin kosnan ku ta tumando lugá ku bo no e ta manera un soño. Bo por imaginá bo ku hey bo ta meimei di algu asina. E ta bèrdat. Hermana Christine sa hopi bia nos no ta realisá ku Kòrsou ta un lugá bendishoná. Amen. Sí. Apesar di hopi kos, Dios ta keda skapa Kòrsou di hopi hopi situashon. Sí. Dios su angelnan ketu bai ta habri nan alanan riba e pais aki. Anto Kòrsou tin ku realisá esei. Mi tata a bisa aña pasá, ku ta poko tempunan ei. Sí, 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 ta yera. Ora ku e hóbennan a klasifiká pa bai mundial, Mi tata di Noralyn, Dios a laga mi wowonan keda habri te awor aki ku mi a kumpli 86 añ pa mi mira Kòrsou bai mundial. Anto mi a keda wak manera, e tin rason bèrdat. Sí, ta un kos grandi. Ta un kos grandi. Sí. Dios a permití e kos ei. Dios ta permití hopi kos. Sí. Ta Dios tin Kòrsou kaminda Kòrsou ta awor aki. Dios tur dia di nobo ta habri su alanan protektor pa nos kada un ku ta biba aki riba. Tur persona ku ta resa tur dia pa Kòrsou ta pone ku Dios ta kuida di nos. Apesar ku tin par di persona ta bisa, ai, nan a pone mi hasi hopi kos, nan a dun pasa tòg, nan ta rabia, zundra. Pero ora algu no pasa no, gradisí Señor. Bo ta komprondé Doralyn. Nos tin ku gradisí Dios pasobra imaginá bo e kos di mas teribel pasa. Kòrsou a bai bou di awa den un frakshon di sekondo. Kiko awor? Ke tu bai Dios ta permitió bikos djasabra, sabat ora ku e e situashon a presentá ku hopi hende a bira nèrvioso, ta tin hende ku a resa. Dios a skucha e orashonnan aki. Anto atrobe nos a sali viktorioso. Aña binti 26 A kuminsá ku su retonan ferfelu, pero nos ta kinanan awe. Anto Dios a permití esei pa nos por mira ku den dje nos tin viktoria. Mi ta kere e tema aki ta un tema masha importante mes pasobra e ta un tema pa bo para ketu, anto e ta un tema pa bo por pa por yuda bo durante henter e aña. Sabi, ya, ta konsiente ku reto t'ei. Punto. Ta konsiente ku bo por plania, bo por tin hopi deseo, bo por tin tur lokual ku bo ke tin, ya, ora ku e aña ta kuminsá, tin hende ya kuminsá plania nan aña for di novèmber, òktober, ya nan a plania kaba pa nan 2026, pero apesar di esei, Nunka kana e kaminda bo so. Hink'e den man di Dios. Hinka bo plannan so. Nos ta plania. Pero ta Dios ta esun al final ku ta disidí ke mester. Hinka bo plan den e man di Dios. Anto konfia, anto sabi ku ora ku bo mira retonan ta bini, sabi ku ta esei ta e momento pa bo fe por krese mas mas. Amen, amen. E ta bèrdat. Wak, reto no, reto ta un kos ku nos no por evitá. Bo por. Kon ku CVT? Ba sali, ba plania tur kos bon bon. Sali, mi tin ku yega ocho or, pasobra ocho or mi yega, mi tin un papel importante pa mi firma. Bra, manera ba sali bira bògt, un kos a tuma lugá, Tráfiko. outo, tráfiko, outo Flat tire. Flat tire. Esakto. Bon plania e kos. Awor bo ta wak ku bo telefòn pa bo yama bisa e hende bo ta yega lat, Di un of otro manera tampoco un ke funciona, un ke tende nada pa bo. Bo no a yega e horario cu bo tin cu yega. E ta rabia. E ta rabia pasobra e ta warda, e ta warda, anto bo ni fin di yega. Pa colmo e tambe ta yama bo, e tampoco ta yama pasobra bo telefon no ta funcionando, ya. Sin embargo, den momentonan asina Te ora ei ta e ora di hasi orashon. Ya? Te ora ei, pasobra abo bo hasi nada? Bo no sa eigenlijk kiko ta warda bo un tiki mas leu? Anto bo no hasi orashon. Sí, gradisi Señor. Gradisi Señor. Anto bo sa, Norelyn, mi ta kòrda juffrouw Glenda, mi ta semper mi ta gusta konta e kos ei. Tin ora bo no sa dikon sierto kos ta bai manera nan a bai, apesar ku bo a plania sierto kosnan. Anto e ta konta kon e ta tin ku sali pa yega un kaminda, e ta tin ku yega su lugá, pero di un òf otro manera mi ke sa no por a yabi yu manera, yu manera. Pero pa hasi storia kòrtiku ta bin resultá ku despues danki Dios Eigenlijk e kos a tuma lugá pasobra a bin resultá si na e momentu ei òf e dia ei den su pura el a haña e yabi pa el a yega, el a haña den un aksidente inesperá. Dikon? Pasobra e as di su outo a kibra. Ke men di. Lela sali, lela kore pero lela yega ku problema riba e riba kaminda. Ke men di, anto e ta bisa, bo no por a komprondé ta dikon e kos ei mester a pasa den e hansha ke ta ta e tin su koe hasi, e tin ku yega ku tur eseinan. Pakiko e kos ei tin ku pasa? Ta despues. Bo ta bin komprondé. E ta bisa ora ku nan a bin wak su outo ku tur eseinan, bisa e e. Danki Dios bo bai ku e outo pasobra tal kos lo a warda bo na kaminda. Sí, sí, Sigur, sí. sigur. Sí, ta ora bo ta konfia Señor, no? Bo a lanta meinta, bo a habri bo wowo, bo ta yama danki, bo ta gradisí, bo ta entregá e dia na Señor, entregá bo mes, bo sernan kerí na Señor, pa E tuma kòntròl, ya? Pa bo dia bai bon. Anto manera nos a bisa awe, e momento ku apesar di bo orashon di Mainta, apesar di bo gradisimentu tan un kos a pasa, unda bo tin ku gara? Na dje! Señor yuda mi! Señor, esaki, danki! Ki mi tin ku hasi awor? Konsultá kuné, ya? Anto bo ta bin mira kon kaminda ta habri, bo mente ta habri, bo ta keda trankil, pero kosnan ta keda resolvé. Ke men di, bo mester hasiel e. Bo besti di binti 24 shete. Ya? Ke men di ku, hey, mi ta kana ku paso no tin niun hende ku por ta tur ora huntu ku bo, pero e si. Dios, Dios no ta faya nos. E no ta faya Dios no ta nos. faya nos. Anto, bèrdat, bo no sa kiko tin bo dilanti. Ta Dios so sa. Anto si e kos aki a sosodé, ta pasobra Señor a permitié. Anto yama Dios danki. Su manera Mark Levy ta bisa, ora ku e mekániko a bin bin wak e outo ku e ora ei el a realisá kiko tabata pasando, anto e remitin ku bisa e e Señor danki un bes mas. Pasobra na e momento ei tambe por ta mi ta ta rabiá, pero mi por a resa tòg. Señor, bo ta mira mi mester dje yabi, bo no por laga mi e yabi, bo ta bisa hopi kos. Pero na final bo ta bin komprende ta dikon. Dikon. Anto bo sa kiko di kos? Ora bo wak bon, ora bo ta konfia Dios, apesar di tur eseinan, e lokual ku no ta bisa ku bo ke logra, di un òf otro manera, Señor tòg ta laga bo alkans'é. Basta Se basa ku e ta di e plannan di Señor pa ku abo, Señor tòg ta laga bo alkans'é. Ke men di ba kere ku bo no por a hale, ba kere yen kos, ba kere ku e kos lo logra, pasobra mira kuantu kontratiempo bini, mira kuantu kiko, nan nengaba esaki, nan nengaba esaya, nan primintiba esaki sin kumpli kuné, pasobra ku ora bo a konfia kere ku hey e shon aki ta huntu ku bo ta bai. Luga shon bai skuins masha ora laga bo so. Laga bo so. Pero baka na ku Dios. Ya, baka na ku Señor. Anto Señor ta bisa bo, bo ta logr'é. E ta e, mi ta kere ta e momentonan di mas dushi ku, ya, mi ta bisa dushi, korekto ta dushi, no ta dushi, pero. Ora bo wak atras kon bo fe a wòrdu fortalesé pasobra bo a keda ankrá. Anto ora bo mira komo testimonio ku bo tin pa bo por bisa esaki ta e testimonio, einanan bo ta krese un tiki mas den bo fe. Ke men di kada un ta komplementá otro, anto esei ta bay a hasi ku bo ta mas ankrá mas ku Señor. Anto ku Dios tambe lo por usa bo pa testifiká, pa bisa kon grandi e ta. Hermana Cliffy ba bisa mi number sinku. Pasobra punto number sinku ta bisa, Den binti 26, laga bo bida ta un testimonio. Nos ta pasa den hopi kos. Nos ta enfrentá hopi situashon. Pero e kos ei mester bira un testimonio. Anto, ora bo bai testifiká pa Señor, bo ta mira kuantu kos mas Dios ta duna bo, kuantu bendishon mas bo ta risibí. E ta bisa bo, e batayanan ku bo ta pasa den dje aki, ta batayanan ku ta kambia bira testimonio di viktoria i testimonio pa enkurashá otronan. E batayanan ku bo ta pasa den dje awe, Ta pa laga bo sobreviví pa mañan bo ta un testimonio pa un persona. Bunita. Anto 2026 nos no sa kiko tin den dje. Bèrdat nos a plania hopi kos. Mi tambe ta tin den mi kabes fe òktober nai ki mi ta bai hasi 2026. Pero ora aña habri e kos aki ta den man di Dios. E ta den nos man. Anto Dios ta bai hasi i kumpli ku lokual ku ta su boluntat. Pasobra e plan ku Dios tin pa nos semper ta bon. E plan ku Dios tin pa nos bida semper ta korekto. Anto esaki, ora bo pasa den dje, e ta bira un testimonio pa otronan. Pasobra bo a mira kiko Dios a hasi pa bo, ku bo por konta na otronan. Tin ora un testimonio di un persona ta laga bo komprondé kiko Dios ke bisa bo tambe. E kos ku e persona ta konta ei, Dios ta papia ku bo tambe. Anto den 2026 nos ta ban Hasi nos máksimo esfuerso pa nos por ta testimonio pa otronan. Ora israelitanan a yega dilanti Laman Kòrá, kiko nan a hasi? Zundra. Moisés di, Komo trese nos akinan? Ata e egipsionan nos tras ku garoshi, kabai. Bo por ta laga nos bin muri den awa? Tur tipo di kos. Pero Dios su palabra no ta kambia. Dios ta kumpli ku lokual ke bisa. Dios a habri Laman Kòrá. Anto ke a bira un testimonio pa nan por sa ki Dios nan ta sirbi. Anto awe esei e milager ei pa nos awe ta un testimonio pa nos tambe por mira kuantu bia nos ta den situashonnan pero Dios ta abri laman pa nos por pasa den nan. Anto pa e kos aki por bira un testimonio pa nos bida pero tambe pa otronan. Asina ta den 2026 nos bidanan ta bai ta testimonio pa otronan. Nos batayanan ku nos ta lucha, na final, ora bo sali viktorioso, ta un testimonio e ta pa otronan. Men awenochi e sinku puntonan aki, nos ta ban drenta 2026 ku nan. Mi ta sigur ku tur e radioyentenan, tur amigunan di Facebook, tur persona ku ta sigui e programa aki tur djarason anochi, sabi ku den 2026 e programa aki, Dios ta bai papia ku kada un persona ku skucha. Kada un invitado ku boso bini kuné, Dios ta bai us'el pa pueblo di Kòrsou. Den 2026, Dios tin plan ku e programa aki. Tur e plannan nos no sa, pero nos sa si ku Dios tin algu ku e ke pa tur su oyentenan skucha den 2026. 2025, nos a pasa den hopi kos, pero awor aki 2026 nos ta ban pa algu nobo. Ban pa e sinku kosnan aki. Kòrda bon, number uno ta bisa, Tur aña tin nan mes retonan. Number dos ta bisa, No bai bat e aña nobo ku batayanan bieu. Number tres ta bisa, Den tur aña tin un lès pa nos por sali viktorioso. Number kuater ta bisa, Konfia den Señor den 2026 pa bo tin viktoria. I number sinku ta bisa, E batayanan ku bo pasa den dje den 2026 lo ta testimonio pa otronan. Awe nochi pa mi terminá e pida aki mi kier a djis kompartí e frasenan aki. Laga pa durante 2026 nos por keda deklará e palabranan aki. Mi ta deklará ku den 2025 mi a pasa den hopi reto. I awor ku mi a dal un stap den 2026, mi ta bai ku fe, kurashi i viktoria. Lo mi pidi Dios pa mi no hasi e mes un foutnan di 2025, pero lo mi kana den stapnan di sabiduria i den stapnan ku lo duna propósito na mi bida. Den 2026 lo mi proklamá e nòmber di Kristu Hesus. Den 2026 lo mi resa pa mi mes, pa mi kas i tur esnan rondó di mi. Den 2026 mi bida lo testifiká kon grandi Dios ta, pasobra den 2026 lo mi kana segun Dios su stapnan. I ariba tur kos, Tur dia di nobo lo mi pidi Dios pa mi ta un mihó vershon di mi mes. Amen. Den 2026, oyentenan, nos ta ban pidi Dios pa yuda nos. 2026 tin tur su retonan, pero no djis kai sinta entregá. Dios tin algu pa bo den 2026. E programa aki lo bai ta un programa bendishoná den aña binti 26. Hermana Clivia, hermana Christine lo bai tin hopi programanan pa yuda nos, pa eduká nos, pa kompartí nos salú, kosnan ku lo edifiká nos spiritualmente, pero tambe físikamente i emoshonalmente. 2026, sòru pa bo ta akinanan tur djarason anochi klabá na bo radio, pasobra Dios tin algu spesial pa bo. E promé djarason di luna. E promé djarason di luna. Ah, oke. Dios tin algu spesial pa bo. No keda sin skucha pasobra den 2026 e programa aki ta bai ta un programa bendishoná. Amèn. Amèn. Den nòmber di Señor. Noralyn, nos ta sumamente kontentu ku awe tabata nos promé invitado di awe, pasobra ta Dios ta ke pa awe ta tei. Amèn. Anto nos ta gradisí Señor pa esaki. Nos sabi ku e lokualnan ku bo a trese dilanti ta un orashon ku Dios ta bai kontestá, anto lo e ta un bendishon pa kada oyente ku skucha e programa. Amèn. Anto no ta keda nos nada otro, Noralyn, pa, ya, nos ta yegando poko poko na final. Sí. Porque Cristina tin algu di bisa aki. Sí, sí. Sigur pa loke ta e palabra ku Noralyn a fortifiká nos kuné durante e anochi, durante e programa, ya, a bin dilanti ku nos tin ku kana ku Señor. Anto nos ta den un siman masha importante pasobra nos a kuminsá nos aña ku orashon. Amen. Dies dia di orashon. Ya? Sí. Noralyn, bo ke konta algu di e dies dia di orashon? Klaro ku sí. Ta un programa ku nos tin tur aña ku nos iglesianan Adventista aki na Kòrsou. E ta un programa ku ta bini for di nos Asosiashon General. Anto tur aña tin temanan nobo. E aña aki tambe nos ta bai tin temanan hopi, hopi importante. I awe nochi tabata e promé anochi. Awe nochi nos a kuminsá na diferente iglesia na Kòrsou. Tin iglesianan ku tene anochi, djarason durante henter siman anochi. Tin iglesianan tambe ku tene meinta trempan, sinku or di meinta. Si bo sa di personanan ku ta partisipando den e dies dianan aki, asistí huntu ku nan. Awe nochi e tabata papia over di kon Hesus, kiko Hesus ta nifiká den nos bidanan, kon nos mester kibra kadenanan, kon Dios ta bai liberá nos for di situashonnan. Anto tur anochi tin un tema diferente. Anto dia 17 di yanüari ta e último, lo terminá na SDI, ku tambe lo ta un programa sumamente bendishoná. Tur tur anochi tin algu spesífiko pa nos resa p'e. Anto, esun di awenochi mi no ta kòrda for di mi kabes kiko e ta, pero sí tabata tin un frase hopi importante ku m'a lesa for dje programa di awenochi ku ta bisa, Nos mester fiha nos golnan riba Kristu Hesus. Ke men ta nèt loke nos a papia awenochi, no? Sí. Pasobra hopi bia, sí, hopi bia nos ta pone hopi kos, pero Si bo ke logra algu, ta Dios tin ku yuda bo logr'é. Bo tin ku kibra bareranan, kibra situashonnan, pero ta ku Dios. Anto hinka bo rudia resa. Asina ta tur persona ku por te kaminda boso por partisipá den e dies dianan di orashon aki. So e programa aki ta sumamente bendishoná. Sea ta anochi òf tin gruponan ku ta mehinta, kaminda bo por partisipá den dje. Pasobra lo ta anochinan hopi bendishoná. Serka nos, manera Noralyn a bisa, nos a kuminsá awe na APFO, sede di APFO. Anto, pero mañan i otro dianan den siman nos ta via Zoom. Tin un number di telefòn ku si hende ke Sí, sí. Nan por yama e ora ei, òf app, app, 566 99 07. Ya, dus. Pero er bo ta haña e link ku bo tambe por subi, bo por trese bo orashon, bo petishon òf bo ta simpelmente skucha. Pasobra bo ta, Señor a bisa pa nos bin huntu kaminda dos òf mas reuní e tei. Ke men di sea bo papia òf bo no papia e konosé bo kurason. Por ta abo na bo kas ya einan ba uni kaba. Ya, anto si bo ke trese bo petishon dilanti bo por hasié, bo ta tende orashon, bo ta tende kanto. Men di via Zoom tambe lo ta un anochi masha agradabel. Ya, e ta mitar di ocho di anochi. Anto, Ta djasabra si ta mainta, no? Mainta, cuarto pasa di nuebe. Si, si ta nos ta dies or na sede di APFO. Ya, ke men di join nos, anto pa nos aña bai fuerte, bendiciona, victorioso den nomber di Señor. Den nomber di Señor. Amen, amen. Mas oracion, mas poder. Mas poder, mas victoria. Amen. Nos ta bay reza pa nos por a mega na final y mi kier a pidi nos hermana Noralyn pa pues hiba nos e oracion. Ok. Nos ta reza. Tata Celestial, awe nochi, gradecido nos ta bini bo dilanti, Señor, pasobra bo ta un Dios bon. Danki, Tata, di a permiti nos Reuní akinanan awenochi i tambe tur nos oyentenan ku a skucha nos riba e plataforma di Facebook. Señor Dios, nos ta gradesido pasobra bo ta un Dios bon i den binti 25 hopi situacionnan a presentá. Den binti 25 nos tabatin hopi retonan, hopi kosnan ku nos a plania i ta tin hopi di nan tambe ku nos no a logra. Pero Señor, den binti 26 nos sabi Ku abo lo yuda nos pa nos hendenan viktorioso. Situashonnan ku a presentá den 2025 no laga nos bini ku nan den 2026. 2026 ta un aña nobo, un página nobo, laga nos por ban dependé mas riba bo, konfia mas riba bo, Señor, pasobra huntu ku bo semper bai stapnan di viktoria nos lo dal. Un bendicion, Señor, pa e programa aki durante 2026, Señor, bo sabi Tur lokualnan ku abo ke pa wòrdu presentá den e bunita programashon aki. Señor laga e djarasonnan di luna ku nos habri e programa aki, tur e oyentenan por tei i kurasonnan habrí i reseptivo pa skucha lokual abo ta deseá pa nan skucha. Bendishoná Señor hermana Clivia i tambe hermana Christine. Laga Señor ku semper bai nan por keda konfia riba bo Pa lokualnan ku nan presentá, Señor, ta na e agrado di Abo. Keda ku nos i bendishoná nos miéntras e anochi aki ta sigui. Nos ta resa i gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Amèn, amèn. Norelyn, nos ta yama masha masha danki pa aseptá. Anto manera bo mes a bisa, bo ta un edukadó, un jefrou di skol, ke men di. Stel, paso nos ta bai bolbe invita bo pa nos bai riba otro tópiko. Nos meta ta edukashon, ya, edukashon, salú. Anto salú ta akapará diferente área. Ke men di nos ta nos ta topa. Nos sa ku bo ta drùk pero bo tin tempu pa nos tambe. Den nomber di Masha Cristo Jesus. gradecido mes. Masha Amén, amén. danki. Danki pa invitacion. Sí. Anto cu mi mester habri e prome programa. Anto Dios a zorg pa awe nochi tur e oyentenan a cu a scucha a comprende cu den 2026 e reto cu bo tin hinkele den man di Señor y lo bo sali victorioso. Amén. Amén, amén. Asina, bo salud. Den bon man te otro luna. Cu Dios su poder. Feliz anochi. Feliz anochi. Mucho dokternan di salú.